Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú zoruriya hotá loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja zoruriya hotá óilde, foóila cúrur mazé hotá óilde añárar Rohingya koumor zodi cóñço gorí fadileyó dhoóñr ói zagói, dhoóñr gorí fadileyó duniyair nuaçe fán ói zagói. Hosúri goilleyó dhoóñr ói zagói, no goilleyó dhoóñr ói zagói. Añára Rohingya koumor, añára Rohingya koumor endilla kiyólla óiye dé? Ek lomboror mazé añára hókolla larái gorí no zani. Ze tará niki añárar fiçor uore tuli diye, ítarar loi añára muke muke juab di no fari. Córme leza goríyore, ijjot etaram goríyore añára muke muke juab no di di. Yíanottún añára kosúri goilleyó goijjí, no goilleyó goijjí. Dhoóñr gorí fadileyó faiddi, cóñço gorí fadileyó faiddi. Beggún añára goijjí di, Rohingya koume. Etolla hoité onorá só, tin sair gari mal Yahudire Musolman kantirittú dedde. Mog bagi zibá terrorist asé, íbare dedde. Hánar ocód óite tará zorurot beggúnore dedde. Tóile Mog bagi, Mog bagilla racon fottor Yahudi uddúa no der. Bormar hókumote uddúa Rengunottú malikká ainto no dedde, Arkanor uzu ainto no dedde, ude Mog bagi faibo buli. Onorá gom gorí kiyal goijjó. Arkanor mazé ek fúça uddúa Rengunottú mal zai no farer, aní goi no farer. Kiyólla? Eçe Musolman uddúa duk far. Kiyólla buli? Mogolla buli. Mog bagi ókkol asé, entu cánti gorí mal aní, mal doulot aníyore hái faribó buli, loi faribó buli. Engorí Bormai uddúa bondo gorí félaiye. Aziya tarikot Bangladec ekkán Musolmani hókumot endilla hoiyé dé fúinni namot. Hámomma Musolmani hókumot nái. Mogore aziya zedún niki malamal lage, zorurot lage, hátiyar lagók, dhoóñr dhoóñr hátiyar lagók, fouji lagók, oinno oinno modot ókkol lagók, zeto dhoilla modot asé, uggúa bagittún beggún zorurot fura gorédde Bangladece. Zedún zorurot asé Mogor, Mog bagir, beggún zorurot fura gorí dedde Bangladece. Eçe yó Bangladecor kissú kissú midiya ókkole tulí dóre de, hóde, hóde, na, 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 Ruáingaye hóde yaba harbari salan gorer, yaba harbari gorer, manúic fasar gorer, maiyafuain morotfuain fasar gorer, gurafuain kidnap gorer, maiyafuain kidnap gorer, morotfuain kidnap gorer. Kissú kissú Bangladecor midiya ókkole. Beggúnor mul óiye de Bangladec. Zedún kidnap gorer, zedún adom biyari gorer, zeto dhoilla niki oboido bebsa soler, beggún Bangladece gorer. Der hár uore? Osóhai mozolum Rohingya koumor uore. Osóhai mozolum Ruáingga koumoré. Kiyólla? Aziya endilla kiyólla faredde? Añára muke muke juab nodi, ijjot ehtaram gorí, somman gorí, manúicoré leza gorí, añára juab nodi de tolla, murubbir uottú hotá no hoi de tolla, aziya añáráre Ruáingga koumoré edún fottí ekkán dece añáráre zulum iín gorí faredde. Kiyá? Añára suk táki andár, han táki nafang, gal táki buk. Etolla beci ferecanir hotá. Uottún hondilla level ói, añára fottí ekkán dec loiyóre miliyóre, Asiyan dec loi mili, oinno oinno dhoóñr dhoóñr super power endilla dec loiyóre miliyóre añára Ruáinggalla ham goijjúm. Dór, ek dhála lo, toóu ekkána mozolum iínoré honókkan settle gorí de. Ói, ói, añára goijjúm, añára goijjúm. Hoekkán dec loiyóre boiyóre, miliyóre añára ham gorí diyum. Japan loi miliyóre ham gorí diyum. OIC loi miliyóre ham gorí diyum. Hé, endilla gorí añáráre accás di di, borosa di di, añárar matá, añárar fothú, añárar abas ókkol beggún besa kina soler. Toi añára Ruáingga koumor hál biyal. Eçé yó añára Ruáingga koumor kessú obuza, bekuf, nalayek, gadá, endilla hodún maincé Saudi Arob, Dubai, Kanada, Ostréliya, Amerikan, Malaysia tákiyóre sóiyi ekkán nozane, sairgán uri báñge. Hé, WhatsApp gurufot hotá hoi no faribó, gurufat golo bái. Gurufat goliyóre ezzone ezzone fun maribó bálla. Gurufat aiyó, boiyóre hotá hoó faribó. Ítare fáñci dibo de né? Ítar edún sóinno, edún funa sári di din keén goríbo? Ei, tuáñrare aññí ehón hoiyúm. Nalayek ókkol, bekuf ókkol, gadá ókkol, tuáñrattu matár demak nái, tuáñrattu han nái, suk nái. Allataala tuáñrare etolla ar zonor decót, ar zonor dec, ar zonor háisot raké de, añára de tuáñre. Añárattún hókkán, nizor hókkolla mukabela goríbolla eddur dilor mazé ki nái de, iman nái de tolla bóli, aijja añára de tuáñre ar zonor gulami goríbolla, ar zonor gulamir tole tákibolla, endilla gorí añára de tuáñre raikké de. Tuáñr hoçé guruf asé de, tuáñr bafor dinna guruf asé? Hé? Naki tuáñr maye guruf ekkán banai dil? No de. Ar zonor górot, ar zonor tolat gurufat uwó de. Óine? Endilla no. Tuiyó zodi, toreyó zodi Ruáingar bafe, Ruáinga maiyafuar uore uçíyore tore zodi zormo diyé de zodi óile, tottú Ruáingar hotá hoó foribó de. Tui Yahudi Nasarar hotá hoi no faribi. Etolla bóli fottí ekkán kosúri tuáñrar fiçor uore, añár fiçor uore, tor fiçor uore tuli dibar de. Ó begairot insán ókkol. Tuáñrattún gairot hodin nái. Aijja sompunno kosúri otinor fuaye gorí ataimar fuar fiçor uore tuli de de. Dehó to, but but, gari gari, mal ani, open, hókumot tíyaiyóre, Yahudi Nasarare de de, tuáñrar boinor nagaindóre, tuáñrar baf ókkolore dedde. Aziya fidorore iín hontará dedde, hontarár fidorore dedde, Rohingyar fidorore. Rohingyar fidorore diyóre iín duniyar mazé viral gorí dedde. Kiyá, Rohingyar nam no dóille foicá wala boni no faribó. Házar házar, cót no, házar házar Bangladecór mazé zedún manúic foicá wala, dóni, zomidar asé, gari, bari, tinnán sairgán, esalam, Sódiya, lainot diyé, iín beggún yaba bebsayi. Iín beggún ejen ókkol. Iín beggún ódode obóido bebsa loiyóre, Borma loi, Bangladec loiyóre, endilla obóido bebsa ókkol gorí gorí foicá hamaiyé de. Aziya iín ba, iín dahái dedde, iín fidorot tulí dedde Rohingya koume. Ó duniyai ola ókkol, ó ma, ó báiyain ókkol, ó Bangladecór murubbi ókkol, mogor Rohingyattu eén immot nái de, onorá decót zai, onorár hókumot loiyóre miliyóre, endilla obóido bebsa, dóra háile zabin nái de, dóra háile koros faiyar de, endilla bebsa iín no goríbo. Iín Rohingya koume no goríbo. Mogor gorér, gorí farer. Hontará háile gorí farer de. Bangladecór uggúa estaniyo zodi fúañti zodi gat thákile, thiañ foicá báñgi dile, zeto miliyon lage, zedún lage, edún zodi thiañ foicá báñgi dile, gari gura dile, fóuc ókkol dile, hókumot ókkol dile, gorí faribó no né? Kosúri há. Onorá komenor mazé Allar waste hók adde nahókore iín hoói aibá. Iín kosúri hár. Óto but but Mog bagire dór saman sai. Onorá ettú zet foijjonto Allaré sákki gorí hoi faribá né? Rohingyar fouji, Arakan Rohingya Salvation Army, iínolla ek botol faní diyó bóli, faní lamaite diyó bóli. Uggúa Arakan Rohingya Salvation Armyr uggúa commander kemot aito diyó bóli. Hoi no faribá. Kiyá? Iín Rohingya de tolla. Iín zodi Rohingya no óito, Mog óito bóli, hámaka ai faitto, zai faitto, malamal faitto. Hotá buzí faijjó né? Honódin no do, ek botol faní lamaito no do. Lamadde dekíle fusár loiyó, iín halla? Arakan Rohingya Salvation Armylla, ARSAlla, en hoilé, "Héi, noni zas, tui do golai," ene ítare do hora mari golai diyó goi. Aijja Mogolla, Yahudi Nosaralla, kiyólla dór de, kiyólla diyó, dór de hobar. Ítaralla hoilé, Mogolla buli hoilé, kúla, zo. Toratori lama bolo. Hé, toratori naman, naman, toratori naman. Toratori lamaiyóre but bori di felaiyó. Añáre hone banaiyé? Tuáñre hone banaiyé? Ze Allaye banaiyé, e Allaye beggún deké. Hámaga ohi nazil, gozob, hámaga Allaye iín sádde de, sai no de. Iín osahai mozlum, sókor faní ziyót forer, iyót ma gat ói zargói. Osahai mozlumor sókor faní ziyót forer, iyót ma fori zargói, dori ói zargói. Mogor iín Allah maf no goríbo. Aijja zodi onorár decóttu Mogore zendilla niki tuáñra support gorór, endilla zodi Rohingya koumor, Arakan Rohingya Salvation Armyre, Rohingya koumor mujahid ókkolore zodi onorá zodi support goittá, Aziya añárattún onorár decór mazé etodin foijjonto táa no foittó. Ó, añára etodin foijjonto no táile tuáñrar hálot kondilla óibo hone óibo. Yá eggúa hotá. Kiyá añáráre loiyóre onorá bebca gorí faror. Añáráre muntu di bebca gorí faror. Thiañ hamai faror. Añáráre keén no rakíba? Añáráre ador gorí gorí rakíba. Yían no buzí. Hó, ók goi, osubida nái. Añáráre muntu diyóre tuáñra zomidar bono, foicáwala bono, Allaye foicá ín no rakíbo. Arekkán hotá hoódi, lasor ottót. Zeétto goríba goró, Yahudire muhábbot. Allah taala hoiyé dé, aññí moloi ókkole hoiyé dé fúinni, ulamaye keram ókkole hoiyé dé fúinni, ze zaré muhábbot goríbo, tar fúañti hácor goríbo. Fóoror fúañti muhábbot goillé, fóoror loiyóre muhábbot goillé, Allaye tar fúañti hácor goríbo. Uggúa zanuaror loiyóre, zanuar loiyóre zodi muhábbot goillé, zanuaror fúañti hácor goríbo. Uggúa Yahudi loiyóre zodi muhábbot goillé, Yahudi loiyóre hácor goríbo. Yá yó, onorá zendilla niki sobut gorór, male doulote, jan foran di, hotábattára loi, zendilla muhábbot gorór, endilla kal kiyamotor maçot ó faiba, hácoror maçot, eçé duniyar uore yó faiba tuáñra. Ekkán hotá yián onorár bidánor mazé lekíyore raikkó, misá óile. Deikkó né? Hátiyar fottór diyóre Mogor fathi banai diyé dé, Mi Aung Hlaing e. Aziya e Mi Aung Hlaing e buzí sintiyóre, buzí fariyóre, hána faní edde bondó gorí felaiyé. Aró uldha taráre marer, Mogore marer. Kiyólla marer dé? Buzá foribó. Ruáingga koumoré hótom gorí di no fare dé tolla. Ruáingga koumoré hótom gorí di faribó buli hoiyóre, Mi Aung Hlaing loiyóre, Thuman Ainga agreement goríyóre, Thuman Aingar uore ziín niki lidar asé, iíne agreement goríyóre, Mog bagi lamai dil dé. Aziya e Mog bagiye Ruáingga koumoré fúrai no farer hoilé, Ruáingga koumoré ar giya goríbo? Onorá yó soódde Ruáingga koumoré fúrai dibálla. Kiyá? Mogor dec loi, Bangladec loiyóre, ekkán óiyoré, ódode há bombi findí, aháitta sónar sorakí, uidda matá solibálla, yíanolla buli goródde. Mogor soli faribá, osubida nái. Añára Ruáingga koum zodi uidda matá, beforoda, endilla zodi Arkanor mazé solitám buli, Allar kosom, añárattún zulum iín hána óito. Añára zodi tarár nan, tarár issue loiyóre, tarár law loiyóre zodi añára zodi solitám buli, añára zodi iman zodi besi felaitám buli, añárattú Bangladecor mazé ijorot gorá no óito, añárar uore kotol am no óito, añárar uore ottasar, zulum iín no óito. Hotá buzí faijjó né? Añára iman besoiyar bútore no. Añára imanoré fakka goróiya, añára imanoré tottaza goróiya, añára iman tottaza gorí dóri rakóiya. Etolla Allah taala añáráre dhoilla bodhoilla zulum ottasar mazé cíkar gorí raké. Acá gorí de beggúne buzí faribá, honókkán hotár mazé zodi bec kom ói táke, Allar waste maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai diyó Allah beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.